ХӀадисалда аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل». Нужер цояв рузманалде вачӀараб мехалъ эс черх чуре. Жакъад суал дие жаваб кьезе гуро. Нужеца нужего кье жаваб, чан чияс черх чурун буго рузманалде вачӀунеб мехалъ. Дида лъаларо, киназго чурун бацӀцӀиги бегьула. Ну, аварагасул суннат буго, муаккадаб суннат. Щайгурелъул, хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم». Саназде вахарав кинавниги чиясда тӀадаб буго черх чуризе рузманалъул. Ай, цо-цо имамзабазда аскӀоб, мазгьабалъул имамзабазда аскӀоб гьеб черх чури тӀадабцин буго, нилъер мазгьабалда гьеб муаккадаб суннат буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, черх чури. Гьелда аскӀоб къарчанлъи гьабизе рекъараб букӀунаро. ТӀад ретӀунеб парталалъул рузманалде вачӀунеб заманалъ. Гьелъулъ нилъ батӀи-батӀиял руго, диналъул вацал. Цояв вуго нилъер рузманалде вачӀунеб мехалъ бищун лъикӀаб, бищун берцин партал ретӀуна гьес. Цогияс цинги бищун берцинаб ретӀунаро, ну, тухабги ретӀунаро. Бищун берцинаб цинги хъулухъалде унеб мехалъ, ишалде унеб мехалъ ретӀула. Цо-цо чагӀи цинги рокъоб букӀараб партал ретӀун гьедин рачӀунелги руго. Амма нилъеда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун берцинаб партал рузманалде ретӀе абун. Бищун берцин партал ретӀе рузманалде. Нилъеда цинги чияхъ гьоболлъухъ унеб заманалъ, тӀаде ахӀун унеб заманалъ, хъулухъалде унеб заманалъ, гьеб мехалъги лъикӀаб партал ретӀинги, берцин махӀал гьариги, къачӀан вихьизе вокьулеб хӀал букӀинги гьеб суннат буго аварагасул, гьес гьедин гьабулеб букӀуна жамагӀаталда гьоркьов вахунеб заманалъ. Амма цинги гьенибги гьабун, рузманалда гьеб жо, гьеб суннат тей аварагасул, гьеб нилъеда лъангутӀи ккола, тӀубараб хӀакъ кьунгутӀи рузманал къоялъеги, рузманалъул какиеги, гьединго нилъ жанир рукӀунеб мажгиталъеги, мажгиталъул бетӀергьанасеги. Гьеб аварагасул заманалдаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда хитӀаб гьабун абулеб буго аварагас: «ما على أحدكم لو اشترى ثوبين ليوم الجمعة سوى ثوبي مهنته». Щибила нужее букӀунеб? Нужеда кӀоларищила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рузманалъе хасаб партал босизе. Цинги жиндир рукъазул ишазулъ ретӀунеб парталги ретӀун рузманалде вачӀинчӀого. Абуна аварагас доб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб хӀадис нилъееги хӀадис ккола.